Azul d aḥmayan fell-awen, azul, azul. Ay atmaten Leqbayel, anda ma tellam. Donc, Radio 60, Ḥmed Aberkan, nettkemmil. Bien sûr, ccrab, lbira, ulac ayen nniḍen. Donc, Saɛid Ayt Yusef, Maǧid Ɛeggad, azul a Maǧid, Maǧid daɣ d yiwen iqeddcen aṭas, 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 aṭas. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa Maǧid a gma s wayen i txeddmeḍ ar kul, lkuraj i k-yefka Rebbi. Franchement, chapeau Maǧid, ma arraw akk taddart-ik. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, Ǧaɛfar Xennan daɣ d yiwen i ḥemmleɣ aṭas. Aṭas i ɣ-d-yettawi. Sliman Berkan, azul. Nurya Arrac, azul. Robert Kabil, azul fell-ak. Ḥsen Aqbayli, azul. Yeḥya Zehnati, azul a Yeḥya. Layla Braga, azul a Layla. Lili Kuci, azul. Azul akk i wat wasif. Axir, ay udem lxir. Wagi CBR Kawadi. Ayhu, truḥeḍ akk deg swayes isem-agi. Robert Kabil, azul. Bilal Tacet, azul a Tacet, ama deg Uẓeffun, ama di Ccerf n Behlul, di Tenqict, irkelli, azul fell-awen. Sliman Berkan, azul. Abdelḥaq Mazi, Mazi, les Mazi, normalement, deg Iḥnucen. Azul i les Mazi, azul a Abdelḥaq Ǧilali Remḍani. Kahina Buǧemɛa, azul a Kahina, toujours kemm telliḍ yid-neɣ, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, tettabaɛeḍ-aɣ-id, tettakeḍ-aɣ-d afud. Très bien, yiwwas ilaq ad d-taliḍ akka, ad tqeṣṣreḍ cwiya, ad thedreḍ, y a pas, yeɛni, aql-aɣ yid-m. Keb Fasinu, Kamal Ha, azul fell-awen, azul Ibrahim Ǧeddar, Jessica Mike, azul. Yanis Kahil, Sufyan Gaston, azul a Sufyan. Ilaq ad d-taliḍ a Sufyan ass-agi daɣ. Munir Sayɣi, Ɛli Ḥanis, Nolan Mennad, Kahina Buǧemɛa, k-qqar azul a Dda Ḥmed, azul d aḥmayan, Nura Nani, Meryem Tamaziɣt, azul, ay ḥemmleɣ tilawin, a ddin Rebbi. Ad afellaq, uɣaleɣ ccix lǧameɛ. Selkan Nura, Meryem, ad axṣer Fatiḥa. Rnumt-d, rnumt-d, din Muḥemmed. Ẓriɣ, Ruqya gratuit, gratuit, Ruqya gratuit, ur ttxelliṣemt ara akk baṭel. Ɣilas, Ɣilas, azul, Mumuḥ Musuni, azul, xaṭi, a wen-t-id-iniɣ, ad kent-iḥrez Rebbi a tiqbayliyin. CBR, Ḥakim Cetwan, Ḥakim Debora, Muḥ Ǧi Kivin, Wayiẓan, ak-iqqar Wayizem, Wayizem, Wayiẓan, ini-d iẓan, ini-d izem, kif kif, bla Rebbi ar kif kif, ur cliɛeɣ ara akk, nekk d aqbayli, d aqbayli, iqqar-d dɣa ur d-iniɣ lḥaǧa aqbayli. Iqerḥ-iyi uqerruy-iw. Sweɣ Doliprane. Jerḥeɣ-d. Ad s-xedmeɣ l'oxygène, ḥlafa. Yerreẓ uqejjir-iw. Ruḥ ar ṭṭbib ixdem le plâtre. Iqerḥ-iyi uɛebbuḍ-iw. Sweɣ zzit uzemmur, ad d-rreɣ, yekfa lfil. Ma wteɣ ɣer lǧib ad afeɣ la carte d'identité s taɛrabt. Ur sɛiɣ ara akk ddwa akk. Ruḥ ɣer la pharmacie, nnan-d ur sɛiɣ ara ddwa-agi, ttnadiɣ ṭṭbib n wannect-agi, nnan-d ulac. Ruḥ ɣer les psychologues, les psychologues ur fhimen ara. Kecmeɣ ɣer psychologue, nniɣ-as a weddi nekk d aqbayli, attah, la carte d'identité, k-iqqar a weddi kečč mačči d aqbayli, teskiddibeḍ fell-i, neɣ? Nniɣ-as rǧu, nekk ur drewceɣ ara, rǧu, ḥader ad yi-tceggɛeḍ, ini-ak ad truḥ ad tẓer psychiatre. Xaṭer walaɣ-k, ça va pas keččini. Rǧu, ay psychologue, a ddin Rebbi, Muḥemmed, quand même, tuɣalem, daymi ur ikkes amkan-nwen ccix lǧameɛ. Ur tessinem ara même pas ad thedrem, les psychologues. Ih. Wa inna ilayhi wa inna ilayhi rajiɛun, dɣa d ayen yekfa lfilm. Keččini, ak-qqareḍ ad k-ceggɛeɣ psychiatre. Ɛni tḥesbeḍ-iyi nekk d aderwic, neɣ? Psychologue-nni ak-iqqar, bien sûr, kečč d aderwic. Amek thedder-iyi-d s teqbaylit, tsekreḍ akka ddunit s taɛrabt, ruḥ ɣer psychiatre. Nekk ad kecmeɣ. Ur wwiɣ ara la carte d'identité-nni, cwi ur tt-wwiɣ ara. Awa ma hospitalisé, direct. Hedreɣ s teqbaylit, i k-inna-k awi-d la carte d'identité, la ur sɛiɣ ara. Selkeɣ. Ifka-yi ddwa, rewleɣ. Ur swiɣ ara ddwa-nni, ḍeggreɣ-tt. Parce que déjà drewceɣ, ad rnuɣ ddwa iderwicen, ur ẓriɣ ara amek ara teffeɣ fell-i. Ur ẓriɣ kan ad snulfuɣ la langue nniḍen. Yerna ur tt-iqebbel ara Ben Ṣaleḥ. Ur ttili ara i la constitution. Article 3. Ur tteddu ara i l'article 3. Farid Axmum, azul fell-ak, azul d aḥmayan. Akmun, semmeḥ-iyi. Xaled Saɛidun, azul. Si Buzgan, azul fell-awen arkulli. Ẓẓiɣ lwerd la imeqqi. Ẓẓiɣ lwerd la imeqqi, nwiɣ teǧǧuǧeg ṣṣifa-s. Ẓẓiɣ lwerd la imeqqi. Acu ttraǧuɣ i lwerd-nni mi imeqqi? Ahaw kan wa yeẓran. Ulac, ah? Ah, ulac. Wellah ma nniɣ-awen-t-id. Ur d-qqareɣ ara, c'est bon, yekfa lfilm. Lwerd ilili yecbeḥ. Wellah yecbeḥ lwerd ilili, ah. Yefka-d i tmuɣli ṣṣifa. Mi tegliḍ s ul-is qesseḥ, cnan fell-as imezwura. Lwerd ilili yecbeḥ, yefka-d i tmuɣli ṣṣifa. Mi tegliḍ s ul-is qesseḥ, cnan fell-as imezwura. Ay aḥbib, lebɣi-w ifal, wa yeǧǧa-yi ur t-qḍiɛeɣ ara. Anwa ur yewwi uḥemmal, anwa ɣef ur ɛeddant ara? S kra n win iṣebbren yettnal, ad t-id-temmager lehna. Ad t-id-temmager lehna. Donc, ẓẓiɣ lwerd la imeqqi, nwiɣ iǧuǧeg lferḥ-iw. Ad ttṛajuɣ ad d-yerr tili. Ad d-yerr tili. Anwa i lummeɣ d iman-iw? Am lmal nehṛen-iyi, aglan ula s nnṣib-iw. Ass-a mi d-ggriɣ weḥd-i, a lmut, ɣas ddem leɛmer-iw. Xawa, xawa. Xawa, xawa, ah? Ẓẓu lwerdi ad imɣi yid-sen, ih. Ad tḍemɛeḍ ad k-d-ifk tili, ad k-d-ifk rriḥa. Ad tesriḥeḍ lwerd, ah. Ad tcummeḍ, ah. Ad tcummeḍ, ah. Ah, kkisen aman uzayed. Ah, ad tcerkeḍ. Ad tcerkeḍ d waɛrab, ih. Cerken medden, ih. Ah? Cerken d Leqbayel, ur sliken ara, cerken d waɛrab. Yemma, yemma. Maɛlic, tura ad nkemmel toujours asujet-nneɣ ɣef Rebreb. Ay atmaten, yeɛni, ken-ihdu Rebbi. Kra n win yesɛan l'idée, ama telha, ama diri-tt. Est-ce que ma netbeɛ lḥirak, ulamma awal-agi lḥirak, kan wen-d-iniɣ ṣṣeḥ, ur yeɛǧib ara mliḥ mliḥ, axaṭer lḥirak-agi yesɛa un plafond. Lḥirak, ma d-tiniḍ tura taddart tekker-d, parce que ur sɛin ara aman, d win i d lḥirak, d taddart. Nekk mi ara waliɣ akka, l'Algérie kamel tekkrem-d. Donc c'est une révolution. Acu lḥirak-agi? Lḥirak-agi, tzemreḍ ad txedmeḍ 3 millions de Palestiniens, 3 millions n Ṣṣeḥra Lɣerbiya, xedment Rrif. Lḥirak, Rrif, xedment ɣef wayen yeɛnan l'économie, ɣef wayen yeɛnan, meḥsub, ur ten-id-ttwalin ara, kksen-asen akal, kksen-asen, mais ur texdimen ara système dégage. Lḥirak-agi, c'est demander un droit, à peu près un droit, i tefkiḍ akk i wiyaḍ, nekkni xaṭi. Donc nekkni lḥirak-agi, normalement, ma tewwim-t-id i Palestine, rret ar Palestine. Nekkni, ma yella l'Algérie-agi, tsemmam-as lḥirak, ça veut dire que vous demandez quelque chose i teffrem kunwi, ur tebɣim ara ad ɣ-tt-id-inin, tewwim-aɣ nekkni d les parapluies ad nteddu yid-wen, terram-aɣ d tibardiwin-nwen, Bac ad terrem tineqqalin fell-aneɣ, d-iniɣ ṣṣeḥ, ur ẓriɣ ara. Là, c'est une révolution normalement, puisque c'est tout le peuple i yebɣan ad iruḥ le gouvernement, normalement c'est une révolution. Wagi meḥsub, nekkini, j'ai bien seqsaɣ akk lɣaci, seqsaɣ, nmeyyez, nxemmem, zgelli neqqim avec des intellectuels, avec des gens ɣran, fehmen, d Leqbayel, d Iṛumyen, nehḍer, nqeṣṣer akk acu-t wawal-agi, lḥirak-agi, bah, normalement, on n'a pas à le dire akk wawal-agi akk. C'est une révolution parce que ça concerne le départ du pouvoir et tout le monde yettekki deg wannect-agi, donc c'est une révolution. Xaṭer lḥirak-agi, tura kan d arraw n Bni Hilal kan i iḍelben annect-agi, d lḥirak, d lḥirak, d lḥirak, d aḥerrag, d ki s-yeɛǧeb semmi-yas. Mais, puisque atan llan ula d Leqbayel qui sont pour le départ du pouvoir, donc pour moi c'est une révolution, puisque c'est toute l'Algérie i yebɣan annect-agi, voilà. Ɣer asemmi-m lḥiraq-agi, lḥiraq-agi, Gaïd Ṣaleḥ-agi, yesɛa lḥeqq ad wen-ixdem akkagi. C'est normal. Parce que semman-as lḥirak. Ula netta yesɛa lḥeqq, yella, peut-être ahat yella le dustur. Ma yella lḥirak, xdem-asen akka, xdem-asen akka, xdem-asen akka. Mais ma tella une révolution, ah, dinna, c'est autre chose. Atmaten, c'est une révolution tagi. Donc, ad nsali ma yella wa d-iqeṣren, yerna ad d-nuɣal arma d Rebrab, diɣen takit mi t-wwin ar lḥebs. Est-ce que sɛan lḥeqq ad xedmen ccɣel-agi? Est-ce que sɛan lḥeqq neɣ ur sɛin ara? À mon avis, nekkini ad d-fkeɣ ṛṛay-iw, nekkini c'est une provocation, parce que argaz-agi c'est un raciste, u ad t-id-iniɣ, nekkini, ṣḥab Ɛennaba-agi, lukan ad uɣaleɣ président de la République, bla Rebbi deg yemma-sen, ad ten-exterminiɣ de A à Z, ad sen-fkeɣ les chameaux neɣ les chalumeaux. Soit chalumeau neɣ chameau, berra aqerruy-ik. Feɛfeɛ, rwel iḥareq ddin imawlan-ik. A sale race. Voilà, zik kerheɣ-ten wigi nekkini. Am nekk am netta, kif kif-aɣ. Saɛid Gaston. Ad nesɛeddi Saɛid mliḥ wacu ara ɣ-d-yini. Ad nkemmel ciṭuḥ dɣa f lḥirak-agi. D acu tettwaliḍ lḥirak-agi, a Saɛid? D acu tettwaliḍ, yeɛni ayɣer lḥirak? D acu-t lḥirak-agi? Ayɣer lḥirak? Ayɣer? Pourquoi? Uɣaleɣ arabisé, ula d nekkini ḥirak. Allô? Saɛid, azul fell-ak. Azul fell-ak a Dda Ḥmed. Amek tettiliḍ? Amek i ttiliɣ? Bxir wa ɛla xir, i keččini si lǧiha-k? Aql-aɣ, wellah ad k-d-iniɣ, tessneḍ ageṭṭum n ṛṛemman neɣ ala? Ageṭṭum n ṛṛemman, bien sûr, ssneɣ-t, mačči d aqbayli. Tessneḍ ageṭṭum n ṛṛemman? Ah, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ageṭṭum n ṛṛemman. Ageṭṭum n leḥbeq tura, winna yeɣna fell-as, yeɣna fell-as Xelwa Lwennas, Ḥsen Awenna. Non, yeɣna fell-as qbel Umɣid, Mirabeṭ ameqqran. Qqar-as Mleḥbeq, rǧut amek t-yenna, yenna-as, tasdukli déjà Marx, yiwen ur yezmir ad tt-iɛfes, imi lsas-is d tadukli. Akken bɣun zerfen ttwakkes, ma dduklen ar times, tiɣri s-d-ssawlen ndami. Après, yuder-d ɣef lḥebq-agi. Yuder-d ɣef lḥebq-agi, rǧu tura. Iɣenna fell-as Crif Xeddam diɣen. Xilla, xilla, dayen, iruḥ, iruḥ lfilm-is, susem kan. Ma truḥ lḥaǧa, truḥ, allez, kemmel, keččini, kemmel. Alors, Dda Ḥmed, acu? Allô? Ufiɣ-k-id ad thedreḍ ɣef Rebrab, toujours mazal la situation n Rebrab. Toujours Rebrab, nekkini heddreɣ-d, nniɣ-d lḥirak-agi, par exemple, akk ad hedreɣ ciṭuḥ ɣef lḥirak-agi, est-ce que dɣa nezmer ad s-nsemmi lḥirak, neɣ nezmer ad s-nesɛiwed isem, ad s-nsemmi c'est une révolution, semmi s teqbaylit révolution. Tanekra. Akken walaɣ nekkini, lḥirak-agi kan déjà atan en leur faveur. Ayɣer? Axaṭer s taɛrabt-agi semman, ayɣer ur semman ara mouvement citoyen, révolte des... Est-ce que tzemreḍ ad yi-d-tiniḍ, par exemple, s teqbaylit, ur yi-d-tiniḍ mouvement citoyen s trumit, ad yi-t-id-tiniḍ s teqbaylit akkagi, bac akken nekkini ur ssineɣ ara taqbaylit, ad k-d-iniɣ la vérité. Ur tt-ɣriɣ ara i lakul, ur tt-ɣriɣ ara i lakul, ur tt-... Mačči s waṭas. Wellah ma ɣriɣ-tt, jamais ɣriɣ akk taqbaylit, nekkni neɣra tifinaɣ, mačči neɣra tifinaɣ. Nketteb-itt akka gar-aneɣ, nettaker-itt-id, ceggɛen-aɣ-d les Marocains i lweqt-nni, Lmerruk, axaṭer nutni d imezwura meḥsub ketben s tifinaɣ. D'ailleurs, sɛan tilivizyu, heddren-d s tfinaɣ, tilivizyu imaziɣen s tfinaɣ i d-ketben. Syin i d-ttceggiɛen-aɣ-id akka, ttceggiɛen-aɣ-d des trucs, c'est-à-dire l'alphabet s tfinaɣ. Après, syin twalaḍ Mulud Mɛemmri ixdem-d s tmɛemmrit. Di ẓriɣ yiwen umeɣnas i t-id-yennan, yenna-k a wlidi, yenna-k tifinaɣ, yenna-k d yiwet si les langues n wayd meḥsub tzemreḍ ad d-taruḍ du côté droit à la gauche, du côté gauche à la droite. Yenna-k d win d Mulud n At Mɛemmer, akked ikemmel fell-as les travaux Bessaoud Muḥend Aɛrab, ikemmel fell-as, yenna-k xtaren la transcription de la langue amaziɣ-agi kan, xtaren-tt s latin, tkumaṣi am akken trumit. Yenna-k baqi à la base, tifinaɣ tzemreḍ ad tt-taruḍ dans les deux sens. Wellah, ma ẓriɣ ccɣel-agi. Ṣṣeḥ, nekkini, ẓriɣ amek, nekkini, nekk ssneɣ, ẓriɣ belli jeddi ilul en 1918, wwin-t-id deg winat i la Kabylie, ar winat, Fransa, ixdem la guerre d'Allemagne-agi, nɣan-t, ur neẓra, on l'a même pas, ur t-nufi ara ar tura, nnuda même anda yemḍel. Nesɛa kan, tesɛa setta pension fell-as, yemmut soldat, mort pour la France, mort pour la France. Tḥerq, tewwim-t-id en Algérie s ddreɛ, yerna mort pour la France, ur ttneḥcam ara. C'est-à-dire d axabit, quoi, d agummi. Ur t-id-tewwim ara kunwi, ur d-ittruḥ ara. Maɛlic, d ayen ssneɣ, 1910, sɛiɣ jeddi 1918, après akkinna ur ẓriɣ ara. Akini nekk d aṭurki, neɣ d aɛrab, neɣ, wellah, akini, ṣṣeḥ ma ẓriɣ. Ad ttnadiɣ ɣur sya akk ad d-afeɣ. Aql-ik berra waqila ass-a. Awa xaṭi, d ayen kan i d-iɛeddan dagi kan. Mi tenniḍ ad k-kemmleɣ awal, a Dda Ḥmed. Anwa i d-iɛeddan? Tliba, neɣ Tliba i d-iɛeddan? Tliba, wala, Tliba i yefkan ṣṣut-agi dagi. Ad kemmleɣ kan awal dɣa. Muḥemmed, quoi, zedɣeɣ rrif n winna, ẓriɣ. Mi ṭṭseɣ, mi yeṭṭes ad mileɣ ar ɣur-s. Ad sɛuɣ lǧar d winna, ya ddin Ṛebbi, Muḥemmed. Nniɣ-ak a Dda Ḥmed, en parlant de Bessaoud Muḥend Aɛrab, ulamek ad d-nader ccɣel-agi, nekkini ad s-rreɣ tajmilt i yimeɣnasen-nneɣ deg yiwet n taddart i meqqren, yeṭṭafaren ar tɣiwant n At Zmenzer, taddart n At Wannec. Nesɛa Monsieur Mansri akked Monsieur Dawed, ils ont contribué financièrement au maintien akked la création de la fondation pour l'Académie berbère, i meqqren l'Académie berbère dagi di Fransa. Je tiens à leur rendre hommage. Ṣafi ad tissineḍ les bays-nni, nwen les bays, neɣ ala? Les bays, xaṭi, nesɛa ara nekkni les bays deg At Wannec. Ayɣer mačči At Wannec, At Wannec llan, bon, yella yiwen Ɛumer, d'ailleurs, ixeddem li lweqt akken i deg At Wannec. N At Wannec, yella la famille, sɛan, enfin, un truc d'informatique di Nouvelle Ville, cu la famille akken i tura. Anef-aneɣ tura, a Dda Ḥmed, xaṭer ttwaliɣ les commentaires-agi, qqaren hedṛet ɣef politique, ad sen-nkemmel, ad sen-neddu di lebɣi. Ruḥ, kemmel. Yani gezmeɣ-ak awal, ccɣel-agi. Ruḥ, maɛlic. I tenniḍ nekkini, ad twaliɣ nekk ṛṛay-iw, ad ttmuquleɣ la Kabylie, ad nhedder ɣef tmurt-nneɣ, ilaq ad nehder ɣef tmurt-nneɣ, ɣef ansi d-nusa, aniɣer nuɣ, ad nuɣal, anda ad neqqim, anda ad nenṭel. La Kabylie, a Dda Ḥmed, akken walaɣ nekkini, nekkni si zik, on a été écarté si zik. Acḥal n sna ayagi kan, on n'a jamais eu de, ama d'indemnisation sɣur le pouvoir algérien, ama d'infrastructure, ama ula ayen umi qqaren, acu ɣ-iǧǧan nekkni, bedden les villages-nneɣ, bedden les villages-nneɣ akk di tudrin n Leqbayel, c'est grâce au comité autonome, ayen umi qqaren tijmaɛin lkulli, tijmaɛin dans les comités de village lkulli. Je tiens à remercier Kougahni, bien sûr, qui iqdimen lkulli, qui ont travaillé akken teqqim-d la culture-nneɣ, teqqim-d la culture amaziɣ-nneɣ, mazal-itt, atan nufa-tt-id, u ncallah mazal ad tkemmel. Wagi, c'est juste un rappel, puisque ad nettader akk akka la mouvance berbériste-agi lkulli, ad nuɣal ar teqsiṭ-agi-nneɣ n Rebrab. Ad nuɣal ɣer teqsiṭ-agi n Remrab, ahan, nekkini tura akka kecmeɣ dans une cafétéria dagi ɣur-neɣ, ufiɣ tura akka Canal Algérie. Ufiɣ-d rran-d Canal Algérie tura akka. Pour eux, Canal Algérie, ils sont en train de nettoyer le pays. Bien sûr, le nettoyage-agi kan ar ɣur-sen d acu-t, c'est éradiquer anda ma yella uqbayli. Neẓra ama d Ḥmed Uyeḥya, ama d Ɛmara Ben Yunes, ar ɣur-neɣ nekkni mačči d Leqbayel, nekkni nsellem-iten, nsellem-iten, on l'a toujours dit à voix haute, nenna-yas a weddi, wigi-agi kan, ils n'appartiennent plus au peuple kabyle. Neẓra, meɛna akken ad uɣalen. D'ailleurs, daymi wwin qbel Ḥeddad, wwin Ḥeddad bac ad d-nekker. Bac ad d-nekker, ur d-nekkir ara. Après, wwin, ils ont convoqué Ḥmed Uyeḥya, ur iruḥ ara, ur d-nekkir ara. Mbeɛd walan, wah, nas wagi tura d lḥaǧa. Wwin Rebrab exprès bac ad d-nekker. Ad d-nekker, ad d-nekker, u nexdem la marche libérée, pacifique. Axaṭer wigi tura bɣan ad kelxen. Pacifique, wass kunwi akk s imecṭaḥen-agi, ad tfehmem i Waɛraben belli Rebrab-agi yesɛa luzinat di Lezzayer, 18 000 familles i yesseččay Rebrab, uma Ḥmed Uyeḥya yečča 18 000 familles, Ḥeddad yečča 18 000, Rebrab yessečč 18 000 familles. Mais wigi nniḍen d učči setten 18 000 familles-agi. Cakib Xellal yečča 40 millions d'Algériens. Bien sûr. Kayed Ṣaleḥ-agi yečča, yenɣa. Lwali de Batna, lwali de Batna waqila, ya. Neɣ d Ɛennaba. Lwali de Ɛennaba d mmi-s i t-yenɣan. Mmi-s n Kayed Ṣaleḥ i t-yenɣan. Ih, d'ailleurs, yerwel-d ar dagi. Sa dagi ileḥḥu s BM avec matricule ambassadeur. Ay, kan ad ṭṭfeɣ ad d-iniɣ Rebbi Muḥemmed. Voilà, ad nuɣal daɣen. Ad kemmleɣ toujours, ad greɣ nekkini takti-inu, tagi d tikti-inu, ad teqqim, c'est mon avis, pardon, c'est mon avis personnel. Nekkini ad greɣ tiɣri i Leqbayel anda ma llan. On va entamer ayen umi qqaren une cellule de crise. Ɣef wayen akka iḍerrun akkagi. Akk am nekkini, on va marcher pacifiquement, bien sûr, sur les hauteurs. On va décentraliser un petit peu les marches, ad t-nawi ar Alger Centre. Ad nelḥu pacifiquement dinna, avec des slogans, nos propres slogans, ulac ni xawa xawa, ni lǧic cceɛb, axaṭer nekk s Leqbayel. Bien sûr, nekkini tagi kan, Tagi d-yenna Mellal, tagi d-yenna Mellal, la marche ad s-démarrer di l'université n Ḥesnawa, alamma d le tribunal, alamma d la cour de Tizi Ouzou, telha diɣen quand même, libérer Rebrab, parce que, quand même, telha diɣen, une marche pacifique. Bien sûr, c'est une marche pacifique. Am akka k-nniɣ, nniɣ-ak ad lḥun ukelli à travers la Kabylie, bien sûr, daɣen sur Alger, sur la capitale algérienne, ilaq ad lḥun dinna, ilaq ad nelḥu ukelli, anda ma nella, ilaq on va montrer notre force, ilaq ad d-nini comme quoi aql-aɣ dagi, ur ɣ-rẓen ara ifadden, mazal nella u mazal ad nili. Xaṭer akken ad twaliɣ nekkini, ddewla-agi-nneɣ ad xeddem akkagi, c'est pour créditer, ad yesɛu une certaine crédibilité, Gaïd Salah. Pour eux, Gaïd Salah, il a sauvé l'Algérie des griffes des forces du mal, neɣ ẓriɣ ara d acu-ten. Anda walan aqbayli, aqbayli d lyahudi, aqbayli yettamen ara s Rebbi, aqbayli d lkuffar, aqbayli akka, xaṭi. Non, ils ont sali l'image n Non, non, xaṭi, xaṭi, ur sɛin ara l'idée. Mačči les idées-agi, xaṭi. Nekkni kan i yesɛan les idées-agi, justement. Tura, ẓriɣ, i Burǧ Mnayel, i Burǧ Mnayel, alamma d Bumerdas i heddren lecɣal-agi. Après, ma d-tkecmeḍ akk Alger, ad truḥeḍ ar, amek i s-qqaren akkenni, ar Sṭif, ad truḥeḍ ar, ur sɛin ara lecɣal-agi, ad truḥeḍ ar Alizan, Wehran, ur sɛin ara tagi akkenni n Uqbayli, Uqbayli d akafriw neɣ acu, Wehran i d-yini Uqbayli d akafriw. Ila ukafriw am Wehrani. Awehrani i d-yini Uqbayli d akafriw, ur ssineɣ ara Iwehraniyen, j'ai vécu à Oran. Ulac ikafriwen i ddunit am Iwehraniyen. Ad truḥeḍ ar Ɛin Ṭurk, ad ten-tafeḍ ffɣen iberdan, la drogue, tilawin, ssiɛqa, ad truḥeḍ les Andalouses, Cab Xaled neɣ Cab Mami neɣ Cab Winat, les boîtes de nuit xebbḍen. I d-yini netta ffɣeḍ iberdan. Non, c'est, ẓriḍ anwa, sɛiḍ Burǧ Mnayel, i ɣ-icemmten akk nekkni, 15 et demi-nni. 15 et demi i ɣ-icemmten akk s ccɣal-agi, i iheddren s ccɣal-agi. Ḥaca wigi d problème la Kabylie. D'ailleurs, c'est un point noir de la Kabylie. Burǧ Mnayel, ad ig Rebbi kan ad akin. Burǧ Buɛrariǧ, niqal kmasin ttberkuten ɛan ukin. Ah, bien sûr, mačči d lebɣi-nsen, ṣḥab idis-nni mačči d lebɣi-nsen, c'est la campagne d'arabisation i ileḥqen. Voilà, c'est la campagne d'arabisation. Ad truḥeḍ tura ar Cap, ar Delles, ad truḥeḍ ar Cap Djinet, tout ça. Ah, c'est un plaisir zik-nni uqbel ad tili lɛerb wagi ki yettruḥ ar Cap Djinet. Tura yuɣal yella lxuf ad truḥeḍ ar Cap Djinet. Ad truḥeḍ ar Delles, zik nettruḥu kan ar Delles. Truḥ ar les colonies, il y a des colonies de vacances à Delles. Il y a un lycée Delles, lycée, c'est le meilleur lycée. Si tu admires, din i yeɣra winat, amek i s-qqaren, Muḥya, din i yeɣra, aṭas i yeɣran. Aṭas i yeɣran. Aṭas i yeɣran di lycée Delles. D iqemqumen bac ad teɣreḍ lycée Delles. L'ex-directeur du lycée Delles, c'est un Mellaz de Bni Dwala. C'est un Aberkan de Bouakal Aberkan. Quand je travaille à l'académie, je connais qui était au lycée Delles. Asmi sferqen ar Ansar Bumerdas, xedmen-as-d akk lxuf, xedmen-as-d akk parce que il y a des terres agricoles, Cap Djinet, tout ça, teččur d akal. En plus, aql-ak rrif lebḥer, aql-ak i Delles, yella le port, yella winat, zik-nni aṭas n Leqbayel, aṭas, nekkini ssneɣ, par exemple, Ǧabella, les Ǧabella, winat n Friḥa, neɣ Busiten tura Ǧabella, llan i Lqahra, llan waqila Lǧahna Buɣrib, les Ǧabella xeddmen di la douane, di Delles. Ma asmi d-kecmen Leɛrbub-agi, asmi i ferqen akka ar Ansar Bumerdas, ɛerben-ten arkulli, yuɣal yeɣli-d lxuf, Aqbayli ur yettruḥ ara ar din, Delles zik-nni, kuni Delles, Delles. Daɣen ad greɣ, ad greɣ Delles, ad greɣ tiɣri-inu. Semḥ-iyi, Delles, semḥ-iyi, Delles, din i d-nettawi ssiman, din i d-nettawi, din i d-nettawi le port, c'est notre port à nous, à la Kabylie. Nettruḥu nettawi-d kullec dinna. Yuɣal xeddmen-aɣ-d la mafia, xeddmen-aɣ-d ur ẓriɣ d acu, ad truḥeḍ tura les DRIF, les DRIF d Leqbayel arkulli, ils sont contre ça, et les DRIF, steɛṛfeɣ yes-sen nekkini, que je connais des DRIF qui sont contre vraiment, wasmi i ferqen akka ar Bumerdas, yuɣal Delles mačči nneɣ. A winat Cap Djinet, ma tewwiḍ tadellaɛt i Cap Djinet, neɣ tewwiḍ afeqqus i Cap Djinet, ad afeqqus, ay yuɣal ulac. Nekkni tura. Ruḥ kan, ẓriḍ, ils nous ont détruits. Nekkni tura, ce n'est pas pour discréditer tel ou tel peuple, meɛna nebɣa kan ad d-nini la culture amaziɣ, elle existe, yernu elle va continuer d'exister, akken ad d-nini aql-aɣ nella u mazal ad nili. Ad kemmleɣ kan awal a Dda Ḥmed. Dagi kan, en parlant de gouvernement, llan dagi kan, aql-aɣ à 140 personnes, agi, semḥ-as, Allah ibarek. Bien sûr, ad greɣ tiɣri daɣen, aṭas i wid nhedder dagi kan, les immigrés neɣ yellan akk di lxareǧ, aṭas n lɛibad, ama d Leqbayel, ama d les Algériens, neɣ ama d les Algérois, ama d wigad n les wilayas, ils sont privés de passeport algérien. Ur sɛin ara, ils n'ont pas droit, ils ont pas accès à leur propre passeport algérien, document de voyage, ugin ad sen-délivrin si le consulat. Ayɣer? Xaṭer Lezzayer ur iban acu txeddem, est-ce que c'est un accord akked Fransa, ur ẓriɣ ara, ur ɛlimeɣ ara. Mais lɛebd ur yesɛin ara dagi di tmura tiberraniyin, ur yesɛin ara lekwaɣeḍ, il n'a pas accès au passeport algérien. Iḥebb iqul akken qqaren nihni, c'est une relation étroite entre le gouvernement français et le gouvernement algérien. Balak pour dissuader les jeunes ad uɣalen ar Lezzayer, pourquoi pas, ce n'est pas, mačči d ayen, je ne suis pas en train de comploter. Mačči d le complot, c'est pas le complot ad t-inventer, meɛna akken ad twaliɣ nekkini, il y a quelque chose qui, yella louche. Ayɣer? Pourquoi ur ǧǧan ara la jeunesse algérienne ad tuɣal s akal-nsen? Gikna, c'est une problématique, ɣriɣ-d un commentaire dagi, ad nehder-d fell-as. Akken ad slen lɣaci, c'est lɣaci, ils ont Bah, atan Karim, Karim ak-yeqqar, At Wanec d tamurt-iw. At Wanec d tamurt-iw. Bah, nekkini ssneɣ At Wanec, akka k-qqareɣ xedmeɣ akked kra n warrac n At Wanec, deg winat, di l'académie de Tizi Ouzou. Voilà, très bien, donc je connais quand même At Wanec. Ouais, bien sûr. At Zmenzer, At Zmenzer, At Zmenzer. At Zmenzer, ad taliḍ akkin, ruḥ akkin. Voilà. At Zmenzer, ur sɛin agezzar wala agezzar. Voilà, après, ẓriḍ Sidi Ɛli Bunab, après acu s-xedmen, ẓriḍ acu, amek i xedmen i Sidi Ɛli Bunab, lukan tettwalim acu s-xedmen i Sidi Ɛli Bunab, d ayen ur tettamnem ara Leqbayel. Aqcic-agi, je sais pas si tu es au courant, ẓriḍ, xedmen axeṣṣar deg umadaɣ, deg umadaɣ, ma kini xedmen axeṣṣar, xedmen axeṣṣar, voilà. Ukren tiḥdayin, xedmen ravage, ukren tilawin, ukren des jeunes filles, des jeunes filles daxel tudrin n Mirabeau, neɣ d ma tessnem la Casse, lǧiha-nni la Casse, amkan-nni la Casse. Wad Qṣari, ukren deg At Mzenzra-agi, waqil ukren tilawin. Ukren-tent, wwin-tent daxel umadaɣ, sexdamen-tent, seftalent seksu, ur s-tent-id-serrḥen ara, nɣan-tent, nɣan-tent. Y a aucune suite. Y a aucune suite. A Leqbayel, ẓram acu ken-yuɣen. Leqbayel tura. Tin akkenni i wen-d-xedmeɣ zgelli. Ur ẓriɣ ma twalam, xedmeɣ-d, ur ẓriɣ ma twalaḍ keččini, xedmeɣ-d, uɣeɣ-d vilu. Wala la vidéo-nni si vilu, ta yettazzal vilu. D vilu n sport, rɣiɣ, nniɣ-as uɣeɣ-d vilu, ad rekḍeɣ akk Leqbayel nna ɛeddan, a Rebbi-nwen uɣeɣ-d vilu, bla Rebbi-nwen, mi d-yewweḍ uyefki ar tḥanut, nekk d amezwaru. U yerna ad aɣeɣ akk ayefki ad t-sneɣleɣ. Donc, ur tettettem ara ayefki kunwi. Aɣrum, mi d-yewweḍ uɣrum, ad t-rekḍeɣ, ad t-aɣeɣ nekkini. Tura nekkini. Acku lmal ur tettettem ara. À la fin, d vilu n sport i d-uɣeɣ. Ur ileḥḥu ara, deg uxxam kan i ileḥḥu. Voilà, c'est un vélo fixe, tazrem. Voilà, voilà, c'est-à-dire, ur ẓriɣ ma yella wi d-ifehmen le message, mais ur ilaq ara, justement, il y a certains gens qui ont pu interpréter le message-inek. Neɣ ad d-uɣaleɣ s awal-iw, Leqbayel. Llan Leqbayel, atmaten-nneɣ Leqbayel, ce que je n'arrive pas à comprendre, c'est que wigi-agi ay yettnuɣun lǧic ccɛeb. Allô? Allô, Saïd? Yeqqar bṣaḥt-k i vilu. Aṭas i tesɛiḍ. Juste pour, c'est juste pour donner, nuɣal ar Saïd. Voilà. Yenɣa-yaɣ winna tagi, acu-t ṣṣut-agi tesɛiḍ akka dinna? Coupé, coupé téléphone-agi, xaṭer aql-i mazal-iyi di berra. Nniɣ-ak acu fehmeɣ ara, Dda Ḥmed, atmaten-nneɣ Leqbayel-agi, agi yettsuɣun lǧic ccɛeb. Wehmeɣ amek bɣiɣ ad ẓreɣ Leqbayel ttun ayen iɛeddan fell-aneɣ, ayen iɛeddan les génocides, ayen iɛeddan les assassinats, ayen iɛeddan tmuḥeqranit fell-aneɣ sɣur iǧadarmiyen. Lǧic-agi fayda tettsuɣum, c'est le corps, qqareɣ c'est le corps militaire ay atmaten. Iǧadarmiyen-agi kan xedmen deg-neɣ lbaṭel. Ilaq ad nekkset awal-agi. Tebɣam ad tmarcim pour une Algérie plurielle, tebɣam ad tmarcim pour une Algérie démocratique, une Algérie merveilleuse, une Algérie akken i wen-yehwa. Voilà, une diversité, quoi. La diversité anda ma tella akk s umata-ines, ay atmaten, ay tiyessetmatin, issinet amek ad tettsuɣum. Ad nissin s yat sawet, ilaq ad nissin amek ad nsuɣ. Ur nettsuɣu ara lǧic ccɛeb. Ur ilaq ara nettsuɣu ayen iɛeddan fell-aneɣ. Ur ilaq ara. D lbaṭel wagi. Atan. Voilà, atan wayen i d-fkiɣ. Ma yella kra deg wayed semḥeɣ, semḥen kan, ma yella kra deg wayed ɣelḍeɣ, semḥen kan. Ya, ini-yi-d yiwet lḥaǧa. Quand, par exemple, aql-aɣ dans une situation merdique, aql-aɣ dans une situation, ẓriɣ nekkini, aql-aɣ akken qqaren Iṛumyen au bord du précipice. Au bord du précipice, mačči kan d ayenni, ma teṭṭfeḍ tura zzit uzemmur, tesxelḍ aman, teẓriḍ belli ad teṭṭfeḍ tamemt, tu sais comment reconnaître tamemt lɛali? Est-ce que tessnem a Leqbayel, aql-aken txeddmem tamemt, txeddmem tizizwa, vous ne savez même pas comment reconnaître tamemt lɛali. Ishel, ad teṭṭfeḍ taḍebsit, ad tesmireḍ tamemt akkagi, ad tesmireḍ tamemt, tamemt, ad tesmireḍ taḍebsit, ad s-ternuḍ ciṭuḥ n waman, ma yella txeddem les ruches, ma txeddem, mačči les ruches, txeddem, kif s-qqaren tidak akkenni yesrépartin tamemt, une ruche tesɛa ayennat-nni, wellah ma ẓriɣ amek i sen-qqaren, iɛreq-iyi. Ɛerqen-iyi. Ma tamemt-nni teṭrasi-d, texdem les traits, tiɛricin, texdem tiɛricin, tiɛricin i s-qqaren waqil s teqbaylit. Ma texdem tiɛricin, d tamemt iṣeḥḥan. Ma yella tamemt-nni txedmeḍ-as aman, tebbuxleḍ, mačči d tamemt. Exactement. Mačči d tamemt, ur s-ttaɣ ara. C'est tout, wagi d aqbayli, d aqbayli i tt-ixeddmen zik. Bien sûr. Ad s-tiniḍ sɛiɣ tamemt akka, ad tkellxeḍ kečč, ad tkellxeḍ aqbayli s tamemt. A tura Belɛerbi ma tessnem-tt, ma teẓram akk belli tamemt, tu peux, tḍebẓ-itt daxel une petite assiette, ad tesmireḍ tamemt, u ad s-ternuḍ aman, parce que tizizwit, tizizwit, l'âme-ines, l'identité-ines, c'est la ruche. Bien sûr, effectivement. C'est la ruche. Donc, tamemt-nni i d-tefka tzizwit, tesɛa toujours l'âme, tesɛa toujours, am winat, am lxelɛa. Ma txelɛeḍ, par exemple, aqjun yesseglaf fell-ak, txelɛeḍ, tu dégages une certaine odeur, belli tugadeḍ aqjun-nni, netta ad d-iẓḍem fell-ak. Si tu dégages pas l'odeur-nni, ur d-iẓḍem ara fell-ak. Tizizwit, c'est la même chose. Ma tdégageḍ une odeur belli tugadeḍ tizizwit, ad k-teqqes. Il y a des gens ttruḥun ar les ruches mebla les gants, mebla le casque, mebla le masque. Yugad ara tizizwa-nni, parce que yeẓra amek, comment il fonctionne, il dégage pas la peur-nni. Donc tizizwa zemrent ad dawrent akk fell-as, ad ruḥent akk ɣur-s, ur tteqqsent ara, xaṭer ya yiwet l'odeur akken. Ruḥet, mačči ad nuɣal tura d ccix dagi, neɣ amek? Ruḥet ad tbukinim, ad twalim comment ça se passe, c'est tout. Nebɣa ad nqeɛɛed tamurt au détriment de notre culture. Non, tura aṭas n leḥwayeǧ quand même, mačči alamma kul ḥaǧa ilaq ad tt-id-nekteb, kul ḥaǧa ilaq ad tt-id-ndisini, kul ḥaǧa ilaq ad tt-, ala, c'est pas comme ça. Ila l'internet tura, ddin Rebbi, cultivez-vous. A nekkni win yeṭṭfen aportable, ttwaliɣ nekk imeddukal win yeṭṭfen aportable, wellah ar temleḥ tagi, ah. Ah, Lili-agi, ah, d axeṣṣar. Ǧiǧi-agi d afelleq, ah. Ah, mačči d la photo-ines a ddin Rebbi, nekk, ah. Ah, xedmeɣ-d la photo n Pamela Anderson, ǧerden, ttɛedden. Ah, mačči d nettat, ah. Cuf ɛini. Ad ǧǧeɣ Dda Ḥmed ad s-yaweḍ i wigad-agi akk llan s wadda. Ufan, ad as-kuffer. Ufan, cuf ɛini. Alufan nekkni akk s Leqbayel, akka nella. Alufan ad nessexdem l'internet-agi deg wayen yelhan, a sidi. Mi walan kan tameṭṭut akka, ar temleḥ tagi, a Dda Ḥmed, ah. Awa temleḥ, ah, d axeṣṣar, a ddin Rebbi, bla Rebbi ad taweḍ ma tesɛa uglan. Wala ar tafeḍ akuntur-ines, texdem 3000 kilomètres, tuɣal-d ar 100. Ihi, a Dda Ḥmed, ad k-iniɣ ad kemmleɣ akid-wen. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Fkiɣ-d tikti-inu, ad ǧǧeɣ asawaḍ i wigad-agi, axaṭer llan les commentaires, aṭas les commentaires-agi qqaren salut-aneɣ-d, Dda Ḥmed, salut-aneɣ. Ad nsali, ad nsali, alufan ad nsali, ad nsali, ugad ad ɣ-d-ihḍer ciṭuḥ diɣen. Ugad ur nessefqaɛ ara akken qqaren, ma ugad ad ɣ-isali, ad ɣ-iṣubben ccekr-nneɣ, ad ɣ-isalin ccekr-nneɣ, ad ɣ-isalin la tension, c'est pas la peine i leɛnaya-nwen. Ufan ad nkemmel deg Ṣaḥit a Saɛid, merci a Saɛid a gma. Tanemmirt. Voilà, yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Saɛid Gaston, donc ad nettkemmil. Ad nettkemmil, bɣiɣ kan ad d-iniɣ yiwet lḥaǧa. Tella lektiba, yettɣima, lektiba tettɣima, uṣiṣ uqemmuc yettɣima. D acu tella yiwet lḥaǧa? Qqaren-ak, mi ara tweṣṣaḍ yiwen s uqemmuc, ilaq ad tesɛuḍ inigan. Mi ara tketbeḍ, ilaq ad tesɛuḍ inigan. Anwa i yelhan tura? D win akken ara yeǧǧen i tewriqt s inigan, neɣ d win akken ara iweṣṣin s inigan? Tura nekkni aql-aɣ nhedder. Ilaq-aɣ à chaque fois inigan. Inigan-agi anwa? D kunwi. Wigi d-iketben akkelli. Ilaq-asen inigan. S wayen ad d-nini, s wayen ad d-yini. Ṣafi, ilaq ass-agi, ay atmaten, ur ẓriɣ ara ma tfehmem-iyi-d acu bɣiɣ ad wen-d-iniɣ. Ayagi iḍerrun akk tura, ad tḥekmeḍ lḥebs i yiwen s tilifu, mebla inigan, ad takuziḍ yiwen mebla inigan, mebla, c'est-à-dire, ma d-iniɣ inigan, ça veut dire que mebla, sans justificatif. Voilà, à peu près, sans preuve. Hein? C'est difficile. Donc, Rebbi-agi tura, awi-t-id, err-it ar lḥebs, ça veut dire quoi? Acu n ssebba ulac, wa d-ihḍren ulac, ur t-ǧǧin ara même pas de, normalement, C'est un grand monsieur. Akka minat, un Bernard Tapie, asmi t-wwin en justice, tout ça, les journalistes, tout ça, ihedder-d, mi iɛedda en justice, ihedder-d, atan ḥekmen-iyi 5 snin lḥebs, ḥekmen-iyi akka, il va dire ce qui, wagi ulac akk. Il n'a même pas le droit à un avocat, il n'a même pas le droit à un journaliste, il n'a même pas le droit. D acu-t wagi? Acu-t wagi? Acu-t? Ɛni d mmi-k, Rebrab-agi? Ad terreḍ ara, ad tɣelqeḍ fell-as neɣ ad terreḍ ar usenduq, neɣ, c'est pas ton fils. C'est déjà mmi-k, tu n'as pas le droit de faire ça. C'est un être humain. C'est pas un objet, terreḍ ar usenduq. C'est un être humain, ad d-ihḍer. Ad d-yini. En plus, mačči d menwala. Mačči d n'importe qui, mačči d Ḥmed Aberkan. Wwiḍ ar lḥebs, ulac les journalistes, ulac, asmi yewwin ar lḥebs nekkini, ulac akk, ur ẓran akk, ulac la les journalistes, la, ḥaca tameṭṭut-iw d warraw-iw i yettrun. Donc la famille-inu d aya, ulac la les journalistes, la ccɛeb, la Ɛmer Buzwar. Mais wagi quand même, parce que Ḥmed Aberkan ur yesɛi ara lluzinat. Ur d-ixliq ara les postes de travail, mais wagi ixleq-d des postes de travail i tmurt-agi. A 18 000 familles i yesseččay a winna. 18 000 familles, Fransa ur nesseččay ara. Fransa bac ad tessečč 18 000 familles, peut-être waḥed 200 entreprises. Peugeot ur yesɛi ara 18 000 familles i yesseččay. Renault ur t-yesɛi ara. Wallah ma yesɛa-tent Renault, ma yesɛa-tent Peugeot, ma yesɛa-tent Volkswagen. Dagi di Fransa. Tɛedder Volkswagen, tafeḍ 200 familles i yessetten aɣrum. Tɛedder Peugeot, tafeḍ 100 familles, tɛedder Renault, tafeḍ 80 familles i yessetten aɣrum. Ah, d ireẓẓan! Ma tawiḍ Rebrab keččini. Allez, on va voir Arezqi Ḥama. Arezqi, Arezqi d Friḥa. Yiwen urgaz lɛali diɣen, i izemren ad aɣ-d-yefk ṛṛay-is. Bien sûr, c'est un intellectuel. Ad aɣ-d-yefk ṛṛay-is, ad d-yini acu yettxemmim ɣef l'arrestation-agi n Rebrab, ɣef wayen iḍerrun akka tura. Xaṭer tura nekkni nhedder, nhedder, nxeddem, ur ẓriɣ ara, bon, Kamal Tarwiḥt yenna-yak, Dda Ḥmed yenna-yak txeddmeḍ lḥaǧa yelhan, axaṭer ccɣel ma akken ad theddreḍ, theddreḍ i ugrud amecṭuḥ, theddreḍ i ugrud n 15 n sna, theddreḍ i urgaz, i un jeune 20 ans, theddreḍ i urgaz n 40 ans, theddreḍ i umɣar n 60 ans, theddreḍ i umɣar n 80 ans. Voilà, voilà Ḥmed Aberkan, c'est ça, c'est vrai. Ɛṭi ṣṣeḥḥa Kamal Tarwiḥt, yeɛni, il a trouvé amek i yettuqama le message nekki. Ma akka i iga nekki. C'est-à-dire, ma ad d-iniɣ lḥaǧa, je base pas sur une classe. D'ailleurs, lukan ad wen-d-iniɣ le RCD, il n'a pas réussi, pourquoi? Ines atan pour les intellectuels kan. La base yettu-tt, igerdan yettuten, les jeunes yettuten, tilawin timecṭuḥin yettutent. Tilawin timecṭuḥin, c'est-à-dire les jeunes filles. Ihedder pour un truc, amek ad d-iniɣ, un palier. Par exemple, di ddunit, llan cinq, six paliers. Keččini ur theddreḍ ara i le premier palier, ur theddreḍ ara i le deuxième palier, ur theddreḍ ara i le troisième palier, theddreḍ i le quatrième et le cinquième palier, c'est tout. Bien sûr, tu vas pas réussir. Faut parler à tous les paliers. Hḍer akk ddin Ṛebbi-nsen. D aderwic, d ameɣbun, d aɣyul, d iẓẓan, d abundi, iɣra, ifhem, ur yefhim ara, d asinatur. Ttwaliɣ dagi nekkini. Wellah ar llan les sénateurs dagi, llan les députés, llan les ingénieurs, llan des grands messieurs dagi, llan des grands messieurs dagi, dagi ttwaliɣ-ten. Ad slimeɣ fell-asen ɛla kulli ḥal. Mwah! Ken-iḥrez Ṛebbi mi yettmeḥsisen. Des grands messieurs. C'est quoi le rapport de miel avec Ahmed ? Le miel, Ziṭuṭ, Ziṭuṭ itess lbirra. Umbeɛd ihedder, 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 après iddem-d lbir n waman yeswa. Maɛlic. Après ihedder, ihedder, yeɣfel, iddem-d lbirra. Yettess, après yenna-k ɛefwen. Iṭrumpi. Azekka-nni ixdem-d la vidéo, yenna-ak smeḥt-iyi, d taɣect-iw, helkeɣ, ttusuɣ, mačči d lbirra i ttesseɣ, jamais swiɣ lbirra, jamais swiɣ ccrab, d aman luk d tamemt. Ziɣ leḥḥun waman d tamemt bac ad teḥluḍ. Ur neẓri ara akka. Nekkni neẓra imawlan-nneɣ ma ɣ-d-fken tamemt, ad k-ini ḥader ad tesweḍ aman bac ad teḥluḍ. En plus, tamemt, c'est un préventif. C'est pas un médicament. Zzit uzemmur, c'est un préventif. Ad tesweḍ zzit uzemmur bac ur tetthelkeḍ ara. Mačči mi thelkeḍ ad tesweḍ zzit uzemmur. Ça ne sert à rien. Ad tesweḍ tamemt bac ur thelkeḍ ara. Mačči mi thelkeḍ ad tesweḍ tamemt. Yerna s waman. A ziṭuṭ. Tkelxeḍ Ḥmed Aberkan i keččini, ya. Mmi-s n Bexta. Ara d-teǧǧ ara Werdi Ugerraḥ, mmi-s, ha? Ay, ma qqaren-as Werdi Ugerraḥ. Ad d-teǧǧ ara Werdi Ugerraḥ, ay, lǧemɛa-nnes ar lǧima. Ay, ṭebluc. Ay, a Bendaya, akka d Lezzayer. Iḥu! Ay, a Bendaya, akka d Lezzayer. Yemma, yemma. Atan ihi, répondiɣ-ak-in a yemma. Tufiq Yazid. Ad nwali ma yella wa d-ihedṛen akk ciṭuḥ. Aucune réponse de l'invité. Anwa nniḍen? Sika Bilka. Voilà, Sika Bilka. Allez, vas-y, Sika Bilka. Acu ad d-tiniḍ ɣef Rebrab a Sika Bilka? Wagi k-iqqar Srid Dda Ḥmed, isem-is wagi. Srid Dda Ḥmed, Srid Dda Ḥmed. Dda Ḥmed. Azul fell-ak. Amek telliḍ? Aql-aɣ am yemɣaren. D nekk s waman d tament. Ṣṣeḥ. Azekka, inna ilayhi rajiɛun. Azekka ad k-d-nawi ṭṭelba. Ur neḥwaǧ ara wigad-nni. Ayɣer? Tament d tamemt, mazal-ik. Dɣa yessen waɛrab d acu d tamemt. Sɛan waɛrab n tizizwa. Ak ṭṭelba tnawi Ɛebbas Lmadani. Yemmut ixqat, ih. Bɣan ad t-rren d lmuǧahed. Awa d ṣṣeḥ, ijuhed, teẓriḍ. Awa ijuhed. Inɣa tizit. Inɣa iqjan i lkarti-ines, inɣa imcac, inɣa, ẓriɣ, inɣa Ibn Ṭelḥa, inɣa Leqbayel. Ijuhed, ijuhed, wa ijuhed. Ijuhed, Ɛebbas Lmadani. Azenzel-nni n Bumerdas netta i t-ixedmen. Ixdem axeṣṣar, izweǧ-as i mmi-s, acḥal akken i 1 dollar tura, 150 000 dollars waqila. Di Lqaṭar. Ih. Tezweǧ i mmi-s. Ah, oui, bien sûr, ijuhed, bien sûr, ijuhed. D amjahed. Azekka, lɛelya tmeḍlen kullec. Ad nruḥ ad nwajeh. Ad nwajeh. Acu ara ɣ-d-tiniḍ ɣef Rebrab a gma? Ha? Rebrab meskin, acu ara d-tiniḍ? Iɣaḍ-aɣ lḥal. Ouais. Ul yerḥa, tazmert ulac. Acu ara nexdem? Ad nruḥ akk ad nekcem ar lḥebs ar ɣur-s, neɣ amek? Ya, wa cukkeɣ tikkelt-agi tendeh s rrṣaṣ. Ad nruḥ akk azekka, ad nruḥ ar Lḥerrac, ad nekcem akk ar lḥebs. Syin awit-aɣ akk. C'est bon, awi, ssufɣet-tt-id neɣ awit-aɣ akk. Tagi tɛeddi, ya tagi. Tɛeddan fell-aneɣ. Tɛeddan fell-aneɣ mliḥ, wellah. Ussan-agi, ama twalaḍ yemma-s n Ḥmed Aberkan, menuṭin-tt. Ah oui, yiwen, yiwen, obligé. Ah oui. Ma ur d-ufin ara Ḥmed Aberkan, ad awin yemma-s. Ira qbel ad ttferriǧen. Hedren i Facebook. La mère de Ḥmed Aberkani en prison. La mère Ḥmed, ferḥet, ferḥet. Qqimet tameɣra ad ddin Ṛebbi-nwen. Iwa. Bla Ṛebbi-nwen ad d-aɣ avilu nniḍen. Ad d-aɣ avilu nniḍen ileḥḥun. Ami d-yewweḍ uyefki i taddart, ad ruḥ ad sɣerseɣ akk ddin Ṛebbi sachet-nni, ma tewwim-tt. Mi d-uɣal 54 sachet, ad n-sɣerseɣ akk. Ad ten-sneɣleɣ akk, ayen ad s-ten-xellṣeɣ i winna. Bla Ṛebbi-nwen ma tuɣalem ad tessum ayefki. Mi d-yewweḍ uɣrum, ad fceɣ akk, ad awiɣ rebɛa tbagiḍ, ad fceɣ akk aɣrum-nni. Wa t-xellṣeɣ. Ruḥ ad taɣem aɣrum tura. Ad d-aɣ avilu nniḍen, ad d-aɣ avilu ileḥḥun, mačči ttwakelxeɣ tikkelt-agi, uɣeɣ-d avilu sport, ǧeɛleɣ d avilu susa, ara ken-ǧǧeɣ a Leqbayel, finalement. D avilu teǧǧam-iyi. Kellxem-iyi. Yal ass nettɛassa akka teǧǧiḍ. Yal ass nettɛassa akka. Twalaḍ la vidéo-nni, twalaḍ-tt? Ha? La vidéo-nni? Ɛafwan. Ur tt-twalaḍ ara? Walaɣ-tt, tin i k-yenna ɛafwan. Imma idda-d lkas n lwiski, nniɣ-ak ɛafwan. Ɛafwan. Non, twalaḍ ara la vidéo i n-xedmeɣ nekk ɣef avilu. Ur twalaɣ ara la vidéo-nni. Ilaq ad tt-twaliḍ. Uɣeɣ-d avilu n sport, ǧeɛleɣ d avilu, uɣeɣ-t-id ɣef lǧal n Leqbayel bac ad ten-zeggreɣ ɣer uyefki ɣer taddart. Après, ziɣ d avilu n wexxam. Ruḥeɣ, nniɣ-as, ruḥ ad ten-zwiɣ, yewweḍ-d uyefki, uliɣ ɣef uvilu-nni, spidaliɣ, ẓriɣ nɣiɣ iman-iw, ur wwiḍeɣ ara ar din. Ulac, ur ileḥḥu ara akk uvilu-nni akk. Ẓriɣ yessufriɣ, ziɣ d avilu n sport. Ad taɣeḍ avilu-nni n Galma i d-uɣeɣ. Avilu-nni n Galma. Armi walaɣ ttawin-d ayefki nutni, ad d-iniɣ a Ṛebbi, nniɣ-as muqel tura. Uɣeɣ-d avilu bac ad ten-zwireɣ ɣer uyefki, taggara zwaren-iyi. Awa, ilaq ad tt-twaliḍ. Awa, ad tt-id-nadiɣ. Awa, nadi-tt-id, wellah ar icek tẓer. Nexdem-itt waḥed 16 yid-neɣ. Bon, kul yiwen acu d-yefka ṛṛay-is. Nexdem-itt, kul yiwen yefka-d akka, wa yefka-d scénario, wa yefka-d, Très bien. Wa yefilmi-d, wa, voilà, aṭas yid-neɣ, quand même. On était, vraiment, on était peut-être 16, 15, 16 personnes. Nexdem-itt-id, wa finalement, la telha. Nekk teɛǧeb-iyi, ur ẓriɣ ara wiyaḍ, mais nekk teɛǧeb-iyi. Ata tt-id-muqleɣ, ya ban d lɛali-tt. Awa, ma telliḍ kečč a Dda Ḥmed, d lɛali-tt mliḥ. Sûr. Ṣaḥit, ṣaḥit, c'est gentil. Wallah, non, ça doit se donner l'image. C'est juste un petit message aussi d'un Kabyle ar gma-s, voilà. Nettḥiri ad nečč akk ayen yelhan weḥd-neɣ, am Ḥmed Uḥya tura, ay, yeffeɣ-it leɛqel, nekkini, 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 ṭaf, awa tura ad d-iniɣ Ṛebbi kacciwen-ik, ah. Axi keččini tqelleḍ lyaɣurt i Leqbayel. Ruḥ tura lyaɣurt ur tettafeḍ ara i lḥebs, ah. Am Ḥeddad. Kif kif yid-neɣ. Ad d-gren akk i lḥebs tura. Lqayed Ṣaleḥ i yewwin rebɛa. Tiḥras kan i winna, tiḥras kan i winna. A win ad ixelleṣ, axelṣen afuḥan. Win ad ixelleṣ, axelṣen afuḥan. Win ara yettkubri aḍeggal-is, xaṭer aḍeggal-is d triba. Déjà l'Algérie, deg wasmi i walaɣ triba, icbi Rebbi tmal ciṭuḥ l'Algérie. Wallah ar tmal, ih. Tmal, même ageffur, aṭas i yellan tineggura-agi. Tmal ciṭuḥ l'euro. Ageffur, ssiɛqa, abaraj n Wad Ɛisi iḥemmel-d. Triba. Isyaxen, isyaxen, zznezlat. Isyaxen, ssiɛqa. Ilaq ad yemmet wagi. Anda, ini kan anda ara t-meḍlen ddin Ṛebbi-agi. Ilaq ad t-ḍeqqren ɣer lebḥer axer. Xaṭer ad t-meḍlen tura deg wabɛaḍ imekwan ad tṣubb ciṭuḥ, ad iṣubb lklima, ad iɛawed akk le système climatique ad désorienté. S triba. Ilaq ad t-nemḍel lǧiha n sud bac akken ad d-tali cwiya, ad tebɛed ɣef ugeffur. Ad d-tuɣal akka. Ad nruḥ ciṭuḥ ar ṣṣeḥra, voilà, ilaq ṣṣeḥra ad t-meḍlen bac ad s-qerben ciṭuḥ ar yiṭij neɣ ad ẓriɣ akkin. Ẓriɣ, tellement convoquin-t-id à la justice, ur sɛin ara furgu, hay kumandin afurgu, s usɛi t-id-awin. Mazal ur t-xdimen ara. Atni d ifurguten-nni i sen-d-fkan akken, kan la gendarmerie xeddmen la ligne, La justice-nni, Ah, ur zmir ara ad t-id-awin s winna. Ha, nkumandi afurgu, normalement, l'Allemagne ad t-id-xedmen. Afurgu spécial, xaṭer ilaq les amortisseurs, ilaq rrwadi, ilaq, bac ad d-tawiḍ tliba. Ilaq ad d-awin afurgu surtout pour ččar. Non, s wacu tzemreḍ ad d-tawiḍ la baleine? Voilà, c'est ça, c'est une baleine, a winna. Déjà, bac ad d-yali, les escaliers-nni n wuzzal, ssiɛqa, acufur ilaq ad ixdem la formation bac ad d-inehheṛ deg ubrid, parce que ma yettenququl, ma yebc, déjà ma yebc, ma yebc déjà, attention, deg ubrid aḥemmal, ssiɛqa, inna-t, ma yeḍreg diɣ, ilaq ad t-tebɛen, inna-t ikumya la poubelle. Ah, ya winna, les pompiers, tliba. Ah, ya ddin Ṛebbi, Muḥemmed. D réservoir. Ah, bon, déjà. Iɣleb llafɛa, tebɛa uqerray. Ah, déjà, la boulangerie, Lezzayer, ilaq akk toutes les boulangeries, parce que ma yelluẓ, ilaq ad yečč, mačči ur d-ihedder ara. Toutes les boulangeries, ad ɣelq, ad xedment i tliba. Ma yenna-yasen, par exemple, les croissants ara ččeɣ, ḥada ad d-tesɛem les croissants ass-nni, ah, c'est bon. Réservé i tliba. Iṭebba. Ah, ouais. Anect, ur ẓriɣ akk acu lxelq-nni akk. Ur ẓriɣ, dɣa, asken-nneɣ dɣa, winna dɣa, ddin-aɣ tura winna, ddin yiwen, l'Algérie, d amaziɣ arabizi, ad iḍan! Meɛna win d amaziɣ winna? Tuɛreq ddin Ṛebbi n baba-s, ma ḥwaǧeɣ amaziɣ am winna. D amaziɣ! Ad teɣreḍ Ibn Xeldun, ad teẓreḍ belli d aɛrab, mačči d amaziɣ winna, c'est un arabe. Ur nesɛi ara nekkni am widak, a sidi. Acu ssiɛqa-agi? Acḥal tura-agi ttwaliɣ ak yeqqar l'Algérie, nekkni c'est des Kabyles, llan wid ur neẓri ara msakit, ur ssinen ara, non, llan di Bnu Hilal, warraw n Bexta, kecmen-d, stasyunin i Wad Nnil, asmi yemmut Zzayri, ruḥen-d xedmen axeṣṣar, qelɛen ddunit, d ajrad, ula d ttjur rɣant, ṣerɛen kullec, tilawin-nwen akk ḥerqen-tent. A Leqbayel, ma bɣam ad takim. Acu ur xedmen Waɛraben? Il y a des Arabes, et c'est vrai, il y a des Arabes. C'est des racistes imeqqranen. Ah, yemma. Ah, quand même. Ah, ouais. Atan win Rebrab tura, kecmen-aɣ-d ar tɣerɣert. Eh, voilà, par exemple, wwin Ḥeddad, nniɣ-ak-d déjà Ḥeddad nessufeɣ-it deg uxxam. Wwin, enfin, akk iɣyalen irkelli, am Xalid Amesɛudi, nekkini bɣiɣ ad xedmen les films porno. Ad xedmen les films porno, ad twaliɣ. Tufiq, ad d-iniɣ ṣṣeḥ, xedmen axeṣṣar deg-s. Tawin ɣer ccix lǧameɛ, ixdem ṛṛuqya. Ɛmara Ben Yunes kif kif. Ḥmed Uyeḥya, ilaq, mačči d ṛṛuqya kan ara s-ixdem ccix lǧameɛ-nni n Nouvelle Ville. Weld Ɛli Lhadi kif kif. Sidi Saɛid, ilaq ad izweǧ yid-s. Ddin Ṛebbi n baba-s. Tfehmeḍ? Ma d Rebrab a gma, pas touche. Ayɣer akka aɣ-tawiḍ Rebrab-agi? Acu d Rebrab d Meɛtub? Rebrab d Meɛtub. Ẓriɣ les idées n Rebrab, neɣ les idées n Meɛtub, neɣ les idées n Ferḥat, neɣ les idées n Saɛid Saɛdi, wellah lɛaḍim ar ɣur-i kif kif-itent. Kif kif-itent. Non, c'est vrai. Rebrab, c'est un Meɛtub. Ulac Meɛtub, Lwennas i d Rebrab. Acu ssiɛqa-agi? Ur tezmireḍ ara ad tenɣeḍ, tewwiḍ ɣer lḥebs. Meɛtub tzemreḍ ad tenɣeḍ. Tenɣiḍ, dayen a sidi. I Rebrab, acu ad tawiḍ ɣer lḥebs? Tkecmeḍ-aɣ-d s axxam diɣ une deuxième fois, ilaq a winna, ruḥ ad tawiḍ Cakib Xalil, ruḥ ad tawiḍ Sɛidani, ruḥ ad tawiḍ Sellal, ruḥ ad tawiḍ Saɛid Butaf, ruḥ ad tawiḍ Butefliqa, ruḥ ad tawiḍ Buǧra Sulṭani, ruḥ ad tawiḍ Gayed, ruḥ ad tawiḍ Ben Ṣaleḥ, ruḥ ad tawiḍ Belxir, Lɛerbi Belxir, ruḥ ad tawiḍ Bedwi, ruḥ ad tawiḍ Naɛima Ṣalḥi, ruḥ ad tawiḍ Xalifa Bank, ruḥ ad tawiḍ Tliba, ruḥ ad tawiḍ Luḥ, ruḥ ad tawiḍ Ɛmer Ɣul, ruḥ ad tawiḍ procureur de, le procureur-nni i d-wwin akka win amejjay n ccaf-nni, yerran en 80 arrac-nni ɣer lḥebs irkelli, 80 kra, yerra-ten akk ɣer lḥebs n ccaf. Wagi d-wwin akka tura deg umkan Belɛid. Ad taweḍ Ben Ṣaleḥ, yesɛan yelli-s ministre di Lmerruk. Mačči ministre, porte-parole n Ḥasan Dos. Ruḥ ad tawiḍ lwali n Baṭna. Ad twaliḍ lwali n Baṭna-agi d-wwiḍ akka deg umkan, ixdem axeṣṣar lwali n Baṭna-agi. Wagi d-wwin akka deg umkan n zzux-agi. Rran-t-id wali d'Alger. Ruḥ ad tawiḍ Ǧemmaɛ-agi, lwali-agi d-wwiḍ n Ɣerdaya, tewwiḍ-t-id ar Tizi Wezzu. Netta i yessekren akk ayen yeḍran i Ɣerdaya, tewwiḍ-t-id ar Tizi Wezzu, Amerruki afuḥan. Ǧemmaɛ-is d Amerruki. Tewwiḍ-it-id ar Tizi Wezzu. Ruḥ ad tawiḍ les Kouninef, ruḥ ad tawiḍ Lbuci, ruḥ ad tawiḍ Zerhuni, ruḥ ad tawiḍ Zzux, ruḥ ad tawiḍ Anis Reḥmani. Mačči d Rebrab ara tawiḍ, quand même. Ah non, c'est un peu trop là. Tu dépasses les limites. A Belgaïd. Nni-as Naɛima Ṣaleḥi. Naɛima Ṣaleḥi, tikkelt-agi mi wten Buǧara Selṭan i la République, tenna-yas Zwafer, yelli-s n leḥram-nni. D nekkni i yewten, nekk sawlen-iyi-d, sawlen-iyi-d ugad i t-yewten s lbirra, ugad i t-irucen s lbirra, sawlen-iyi-d. Lukan, ma rǧu, ma lukan ad d-alin tura dagi, sawel s lbirra i t-wten. D ṣṣeḥ, d nekkni i t-yewten. D Lmak i t-yewten, d Leqbayel, ulac. Ruḥ ad twecceḍ, neɣ ɛeddin imawlan-ik. Ruḥ ad tḍergeḍ am kemmini, am netta. A yelli-s n leḥram. Déjà, asmi mi xleq mmi-m-agi yellan i l'Allemagne, tu étais étudiante. D lɛib fell-am. A kemmini d descendante n Muḥemmed. Descendante n Muḥemmed, ixleq-am argaz, ixleq-am aqcic wergaz, ccix-im. Aɣen ɛeddin imawlan-im, rxisa, ṣṣala ras. Hḍeṛ fell-as leɛnaya-k tinna. Tinna Beɛbuc, ana ilaq ad wteɣ amek ad tt-id-awiɣ ɣer dagi ɣur-i. Wala, ilaq ad tt-id-awiɣ ɣer dagi, ad s-xedmeɣ la convocation, ad tt-id-awiɣ. Sinon, ruḥ ad rḥem d aberkan ɣef yiman-im. Ad wen-tt-id-sɛeddiɣ en direct, akk ad s-kkseɣ ɛeryan, ad wen-tt-id-sɛeddiɣ en direct, dɣa d ayen yekfan film-is. Ḥerq ddin imawlan-is. Ad teḍmeɛ Fransa, ad teḍmeɛ kan ad ssiwleɣ ar d-truḥ. Ad teḍmeɛ Fransa, ruḥ-d Naɛima Ṣaleḥi a sidi. Ussan-agi ad xedmeɣ contact yid-s, ad waliɣ, ad d-récupérer tilifun-ines. Sini arwaḥi, arwaḥi, ǧewzi les vacances hna ɛendi. Ixxamen llan, ɛeddin Ṛebbi. Leɛnaya-k a xali Ḥmed, leɛnaya-k a xali Ḥmed, ma tusa-d siwel-iyi-d. Neɣ a xali Ḥmed, wah. Ay, gad Ṛebbi d axeṣṣar, ẓriɣ. Atan tous les vrais pays, d nekk. Awa, ad tt-id-nawi, ad tt-id-nawi. Wala, a sidi, akka i s-yeqqar winna, ad nexdem l'équilibre. Ɛeddin imawlan-is. Ma nexleq winna. Ɛeddin Ṛebbi Muḥemmed-nsen, anda i yettwaxleq. Wala, ar d as-ssawaḍ ar Pigalle, tinna bla Ṛebbi, ad tettaɣeḍ 5000 euros par nuit ɣef yiman-ik. Dinna kan deg winna, di Pigalle. Ma Bois de Boulogne, ad tt-yewqeɛ imenɣi. La guerre ay kkren din. Ɛeddin imawlan-is. Ad tt-id-awin ar Bois de Boulogne, ad tuɣal ar lxedma-ines, tranquille. Wala, ar dagi ad tettaɣeḍ aṭas wala député, a ddin n baba. Ruḥ-d, uɣal-d ar lxedma-inem, a sidi. Telliḍ txeddmeḍ ɣef yiman-im i Wehran, tu étais bien, les bars, les cabarets, tu touches bien, truḥeḍ député, acu tettaɣeḍ tura, ccah. Uɣal ar lmitiyin-im ɣef yiman-im. Yerna lɛal Bois de Boulogne llan imekwan, ḥwaǧen. Wala ḥwaǧen, wala llan les postes de travail dihin, ẓriɣ, ɛeddaɣ-d ussan-agi, ẓriɣ acḥal les places vides. Énorme akk. Dɣa a sidi, gar tinna, zzuɛama n Leqbayel tergem-iten akk. Aywa, ilaq ad d-tuɣal ar Bois de Boulogne, yella umkan, ad tt-id-nawi, ad tt-id-nawi, ha. Nejmeɛ iṣurdiyen i la Kabylie ɣef yiman. Ana a Dda Ḥmed, ma tusa-d, xedmeɣ-d en direct imi d-yyaw. Bon, ad k-ǧǧeɣ ad d-nsali wiyaḍ. Merci. Bɣan akk ad d-alin. Aql-aɣ 206, agad Ṛebbi. Voilà, ad d-nsali wiyaḍ. Maɛlic, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ṣaḥit tura kečč. Allez, on y va. Anwa yebɣan ad d-yali tura? Linda Lydia. Awa d-ali Linda Lydia. Lɛerḍ ad d-ali. Linda, Lydia-agi ẓriɣ, d akerṭuc. Din Muḥemmed, d clash. Ddunit-agi, c'est un clash. Allez, Linda, azul fell-am. Ad nsel yiwen n clash. Non, clash, c'est masculin. Siminov. Siminov, c'est, non, le clash, le clash. Eh, le clash, eh. Siminov, le clash. Bon. RPG 7. Allez. Aya Linda, azul fell-am. Oh là là, ulac. Wala Linda, ilaq ad d-tiniḍ, amin. Tura akka, des fois, llant tlawin ttujinint, ad tafeḍ argaz-is ad s-iqqar bla Rebbi, ma lukan ad d-tiniḍ rrḥem d aberkan, bla Rebbi, gma ma ar teffɣeḍ. Ccah! Voilà, iwacu ad tzewǧemt, ih? Voilà, ad teqqimeḍ célibataire ɣef yiman-im, kemmini, ala, xaṭi, nettqeṣṣir kan. Anwa ad d-nsali tura? Arezqi Ḥama, ansi Arezqi, aql-aɣ ttṣeyyiɣ a gma Arezqi. Ihu, bientôt le Ramadan, ad iqqar wagi. Bla Rebbi ad ken-ifels Remḍan-agi, ussan-agi ad iruḥ, i la Suisse i yettili. Bla Rebbi-nwen, a lǧiba-nwen ar ten-ixlu. Après iruḥ Belɛid amecṭuḥ, après iruḥ Belɛid ameqqran, après iruḥ Ɛacur. Bla Rebbi-nwen ara ken-ifels. Rǧaw kan, rǧu. Remḍan. Remḍan, a yemma. Ay la Suisse i yettɛici. Mi yeḥwaǧ iṣurdi d aceḥḥaḥ. Tettɛerrad, ay, iḥemmel l'Algérie, Remḍan. Remḍan, ulac akk iḥemmel l'Algérie am Remḍan. Kan iqeṣṣer yid-s ussan-agi iɛeddan. Ufiɣ-t neqqim akka, iɛedda di Paris, nniɣ-as anda kan ḥuḍ Remḍan, yenna-k ad ruḥeɣ la Suisse, ad ruḥeɣ s axxam. Nniɣ-as acuɣer mačči, awi-nak l'Algérie, yenna-k jamais tettuɣ akk. Yenna-k sɛiɣ calendrier, sɛiɣ, nniɣ-as ma truḥeḍ ɣer l'Algérie. Nniɣ-as bla Rebbi, ma kkiɣ-tt-id nekkini. Tenna-k acuɣer? Ini-as amek, acu ay d-fkiɣ nekki, ur sɛiɣ acu ay d-fkiɣ nekki, d axeddam, ini-ak awa dihin a sɛiɣ. Awa, bla Rebbi-nwen. Bla Rebbi-nwen ar tadellaɛt ar 100 000. Remḍan, d amcum. Ḥrec, encore. Ḥrec. Allez, anwa d-yalin, Arezqi Waǧer. Waǧer-agi, yella Saɛid Waǧer d aḥbib-iw. Ad t-yerḥem Rebbi. Akken i d-nettawi les tracts di lwad, deg win Tizi Wezzu ar Iɛeẓẓugen. Waǧer, prof de sciences di lycée Chihani Bachir, armi d asmi yemmut, ad t-yerḥem Rebbi. Waǧer, donc, ad nsali Waǧer, peut-être, c'est sa famille. C'est un plaisir, gneɣ ṣṣeḥ, ma yella, dɣa d la famille-ines, yeqfel wul-iw akken qqaren. Allez Waǧer, acu ara ɣ-d-tiniḍ? Agi k-iqqar sali-aɣ-d a Dda Ḥmed, sali-aɣ-d a Dda Ḥmed. Aql-aɣ ttṣeyyiɣ, ad ken-d-nsali, ur ẓriɣ ara akka. Agi k-iqqar je suis à table. Acu kan wagi ḥellaɣ-t-id waqila. Iruḥ. Ulac la Linda, la Ɛmer Buzwar. Personne. Hata. Ad nkemmel, atan waḥed 20 medden i yebɣan ad d-alin. Allez, voilà. Ad nsi akk yiwen, yiwen, alamma d-ulin. Ruḥet akkin, ad ken-ihdu Rebbi. Taxert akk i tmesxer-agi. Allez, aha, kan wa d-yalin diɣen, takit aɣ-d-iqṣer cwiya. Aql-aɣ 203 personnes quand même, c'est beaucoup, hein. 204. Ah, riḥ acu aɣ-yawin, le collège, d lakul. Lɛar d lycée, 203 personnes, 204 personnes. Allô? Allez, da. Allô? Ki neqra l'hameçon, ifili, neɣ acu ara xedmeɣ nekkini, ulac. Rabaḥ Ḥalalif, arǧu. Hada ma s l'hameçon, ẓer kan acu ara xedmeɣ. Lliɣ akka ur fhimeɣ ara akk. Mi tḍeqqreḍ la part, ulac. Ad waliɣ Amnay Amaziɣ. Ulac. Yeqqar, c'est pas la peine akk wagi. Ɣani. Allez, on y va. Ad nseyyi ad d-nsali, ulac, voilà. Aql-aɣ 207 personnes, quand même, c'est beaucoup, hein. Rufi. Wellah ma fehmeɣ akk, 20 personnes i yebɣan ad d-alin. Ahat. 20 personnes. Ma yella wacu, ma tzemreḍ ad d-taliḍ, allez. Allô, Arezqi Ḥama, azul fell-ak. Ur ẓriɣ ara Ḥmed Uyeḥya-agi, kkes-awen akk la conscience. Yeqqar Ḥmed Uyeḥya iɛedda en justice, Ḥmed Uyeḥya, d lekdeb akk, ulac akk. La, la, ur iɛedda en justice, ur iɛedda Ɛmer Buzwar. D netta i iḥekmen, netta i ɣ-d-ittabaɛen, surtout yessen taqbaylit. Yettɛassa Ḥmed Aberkan-agi, d'ailleurs, parce que d nekk akk i yettɛeggiḍen fell-as acḥal ayagi, 2 ans ayagi ad t-ttabaɛen, as ilaq ad truḥeḍ. Arezqi Ḥama, azul fell-ak. Allez, Arezqi, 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 allez, allez, chauffeur, n'aie pas peur, zid cwiya, allez, le moteur, iḥu, allez, chauffeur, ay Arezqi, aya. Ulac, ulac. Acu ara xedmeɣ? Ad nruḥ, Amir Ǧamal. Zid cwiya, allez, le moteur, Amir Ǧamal, n'aie pas peur. Allez, Amir, allez, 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 Amir, allez, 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 allez. Allez, ur ttagad ara. Ḥmed Aberkan ad d-iskan aqamum-is. Ur Rebbi Muḥemmed, tu as peur de quoi? Allez, Rufi. Ulac. Nɛeddi Rebbi-nwen akk. Bla Rebbi-inek, ad ɣer-k kkseɣ. Allez, allez.